thuthak ZBC News nisim 2016 June ni 5 ni. ZBC News thuthak tuamtuamte tuni in ah kong tangko kik uh hi. ZBC News thuthak tuamtuamte lakah Zogam sunga thupiang tuamtuam, USDP kumpi in a beisa sung a sepna ah Khamtung gam Tedim, Tonzang tuam khua tuamtuam a dingin budget hong hawmkhiatte pen khua tuamtuam ah kithoh mah hi ci-in ah letmat thuhna, min thuhna ah a minte uh man ciat ahih manin hih pen Tedim zumpi pan, ZCD zumpi panin a khua ciat uh ah dotkikna le sitkiknate amau in ko thoh kei ung, thuh, ka min uh thuh kei ung ci-in ah a gen uh hi. Hih sumte pen kua in la a, kua in thoh cih pen ZCD in bulkan ding cih thu kiza hi. Leitung thuthak tuamtuamte lakah USA gam sunga mipil scientist-te genna ah vok naubu sungah mihing a kikoih thei hi cih thu gen hi. Mailamah hih pen a sanna ahih manin numeite in ah mailamah phattuamna nakpi takin ngah kha thei dingin cih tangko khia hi. USA kumpi kidemna lakah Donald Trump pen California a deih mi le Democratic le Republican te a deih mi, tu laitak California buai mahmah uh a khang mahmah hi. Donald Trump a deih le Hillary Clinton a deihte pen kibuai-in kilaina pianggawp ahih manin hih pen nakpi takin ah palikte buai mahmah hi cih thu kiza hi tu laitakin ah. American galkap lui ahi journalist pa Afghanistan ah a campaign pa tawh a khualzinna ah lamkal ah in ah suamna tawh na pang uh ahih manin amau gel pen a campaign pa le galkap lui pa pen lamkal ah sihna tuakin hong nusia hi cih thu kiza hi. A tonpih uh mi nih pen bangmah ci lo cih thu kiza hi. Middle East gam sung buaina, Iraq gam sunga buaina lianpi pen IS te in ah Fallujah a luahna khuapite ah naupang 50,000 bang a matte uh, mi kim, mi limlim 50,000 bang a matte uh kem khat a kem cipin a taimangte kaplum pahpah in hih pen UN lamah nasem ahi NRC in genkhia hi. Leitung bupin lunghihmawh dingin hih IS te nasepna mulkimuai mahmah hi cih thu tangko khia hi. ZBC News India tawh kizopna thuthang tuamtuamte. Imphal ah Scheduled Tribal Demand Committee Manipur gam sungah Meiteite in ko minam niam hi kei ung. Hih sungah minam niam pen Hindu le Hindi te hi ci-in amau in genkhia uh hi. Amau pen minam niam hi ung cih kinenniamna ut lo ahih manun tangko khia hi. Imphal ah June ni 5 ni-a cih tawh kisai kim le paam kepsiamna tuamtuamte lakah India gam sungah kikupna NGO in civil society organization ten tua guka sakapte tungah hih bangin ah gamsate kikapkapna hangin bangmah kim le paam kepsiamna om lo ahih manin hih sakapte hong khawl photphot uh leh kim le paam tampi tak phatuam ding a, hih sakapnate hangin sa tampi takin ganhing nam tuamtuamte in suplawh sihlawh ding hi, cimanlawh ding hi cih tangko khia hi. ZBC News Sports Soccer kimawlna tuppeng tuamtuamte. Leicester City panin striker Jamie Vardy in hong tung ding Euro 2016 a dingin Arsenal te kiangah ka pang ding hi cih tangko khia hi. Novak in Andy Murray kiang panin ah tua French ah a ngah, Open a a ngah title pen ka ngah ding hi ci-in tangko khia hi. Mo Farah in Dave Marcusso World Record 30,000 meter race kitai kidemna ah record pen khengval ahih manin ah Olympic a dingin ah ka dem ding hi cih kisakkohna nasapi takin nei hi. ZBC News thuthang tuamtuamte na theih nop leh www.zomibroadcasting.com ah kisim thei ziahziah ding hi. YouTube ah Zomi Broadcasting, Facebook ah Zomi Broadcasting. Thuthak tuamtuam news thuthakte nong puak nop leh Zogam le gamdang tuamtuam a Zomite thu na puak nop leh info@zomibroadcasting.com ah hong puak in. ZBC News leitung thuthak nisim tangko kei Pau Ron Kap, headquarter Zogam.